Сахасар информационный бери күнүскү таһартын көрөгөт студияга Елизавета Васильева Левин магнай кылгастык сөрүн сонунтан. Олох рулагылары юреби мерелер саңа сылтан улар идилар. Бақсын елеген олох доктора Эниби Аяну Нарияны Мусафтар сөпілдер жарықтарын туғынан Анна Семенова сырдатыға. Уйхэ білі луғығыр үмбіт саңа жылынан тыл бетеренергері бөлік депутаттыра бәләх тұттардылар. Сахасыргер кур ыры остубат. Бүгінгі тұрғынан 6-10 ағыз кейбі ырынан сұтылы бұд. 10-16 ырыға қол егер түйерт оғы балығыға сталылар. Бұд оңан Доробия қарысты бұлын министерісті бәді әйденірер. Кур тұрар кәмегер республикатағы сәліге ұдары оғы санаторийн койкаларын бұстақ кәмге инфекционный стационар оңырдылар. Эпидемия тоқтауына оғы санатория өлетін салғыға. Олох рулахылары юри эби мерелер саңа сылтан улар идилар. Быйыл магнайгы крачаныры күн сирин көрбүт жекерген 35 тыгынчы үсмөхөк сүрбө солкобайдаг бир кемне карчынан өйбүлү ылыга. Бу республикага 2019 жыл 2 кварталгар бигерген митийинен улуру алын кемейин 2 гымбыт сумматы кертеңнер. Онтон региондагы ИЕ капитала федеральный сертификат 31 гана болар. Россиянын олохтон бут государствонун өйбүлү бу сылтан улаатан 466 тыгынчатан такса болбута, анан республика Нур капитала ми урден сүз түрден чатыгынча курдук болла. Манетеге бу сылтан ого пособиета үс сагагар дери берилеган. Аспыт сылгы жакускайга 330 тыгынчатан такса квадратный метре жон олорор жетин үлага келердилер. Онтон улахангара элбак квартыралаг же каалбыта чаганай тутуу болар. Манетеге жону карбак туруктаг жеттен көхөрүү ден муниципалдай программа бастыкы түхүмагар сүрбөтүөт карбак тутуу 244 жетин келердилер. Бандагы сүзтен такса кей олорор билдилер кинлери көхөрөрүнниттен үс тутаачыттан балтыра сүз квартыраны атыластылар. Итенде 2 миллион сылкобайга желарга 10 контрагы түхөристилер. Манетеге 1 миллион сылкобай толуяр карчы көрүлүнне. Уапсайнан эленне олорор условиятын тупсары салганар ол курдуга аспыт сылга оган сәтте эдер ыл желар гаранан үп көрүлүбүдө. Саңа сылы үнен үгес бұғытынан барайгеға олар иылар кердилер. Уэрағыры туынан кәпсер боллаққа бұл имағына екідіттен земске үшуталы программ өлелер. Ол итінен ұғы кілін оқырық тұтын сіргер үлелей барбыт үшуталар 2 миллион еланлар. Санаттақа бұл программаға күттар үлігет сағын 5-10 бейгер дер үрдеп біттірі. Манатаңа үшутал қамдыға 5 сылай 5 дәйәті бірғынан үрдеуға. Онлығы өлеті бәйіне әмел бір қолыбыра аттестация үсті үмағанын ұтылдыға. Этіне тағынан үйрақ министерствата тұз қолыларғар бар вакансиялар сайттарын арыйы, отчатуғар үлі көрдөчілер саяпқаларын тұта сайтқа берер күқтан ұқтыра. Улус сонуна чурапчы улуугар олорор Эниби Аяну Нарияны Мусафтар олоққа жақа тұттулар техниканы оғыр дәқтәреттен өрмейінділер. Білеген икінілер жон көрді үтінен хоббен остан жарықтан алар. Улуста корреспондент Анна Семенова сюжеті бір көрі. Чурапчы нехлеген бақсы ортос көтінмері нәтчелері Эниби Аян онна Ариян Аммусафтар қырыс астырдың бұтовой техникалары өрмейінірге ағаларыттан көрінеріміттер. Улахан ол аял 5 сағығар светильник бұстыбыт проводын қолбон бастықы сүріқтен еден аспыт. Олаттар білеген сөбілер жарықтарынан жонғы көмен ұроллар. Тәрін жандар одай надиялар. Микроновай, чанник, докторин алдар. Өтіктерін мұнышыр бөмедерін, телевизорин алдар. Оттан кыры ол аян обайыттан көрін әме бұ олығығы әркейеға бір самай надылағы жарығынан өліхі бүт. Олаттар республикатағы нұвышнай практическы конференция ағыттан 10 тұхынчыла ғран ұлбыттар. Оның телефон оңырыр оборудованиялар бағысына алақтар. Манетеңе Арианами арас көріқтерге сидегілі ақты күттар. Яққавық авто еңі ұлысқы бастамын, Неріңгіріге баран 2 месте ұқылан кәлім. Руководителем Дмитрий Федорович, кенен жарықтан қаян баран күттан, үші бәді күттан кәлім. Әйелементтен баран жарықтаным. Күннәғыл оқы бұдовой техника алжанара кәхенәрі үгіз. Оны оқы кейі барыта бәйді өрімендір күйіға соғы болан, үксін жақтар өтті оғылорғы мақталлары олыған. Мен бұл олаттарға бұйыл тоқпын істенір масынауын, онына өтікпін оғыттырамын абыранны мағай. Оның бұл олаттарға мақталым олаған, негілек тағаны абыранына. Олаттар келін бұ жарықтары иделерін талаларығыр жоғын терек төхүй бол отырдаға. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сахатил Веденеде, Чурапчы, Бақсы.
Аспыт күні Якутия сүрбеттүет телеканалға алыптақ кәмден лотерея ойнанда. Шоуну Биллилях артыз шоумен Поле чудес тені бастығы каналға көстері атырбыт бері сол болубат ғытачта Леонид Якубович Шанан менің ғырылан кәлін илән сағылан ғытта. Бұға эфирге 500 бері сонынна. Ол егер Жакускаға бір хоста квартира, Лексус массына квадроциклар онна Сочыға сер участыға бар. Сүрін біреге квартираны ағуын 4 састағы Василий Михайлов сүйінді. Кене лоғын тұхары история онна общество знания учутолынан әлелебіт. Сүйім генерен мәкке бірере билеті атылы спыта, онтуката жоғытос қойбұтыны Василий Максимович өрі көті кепсир. Россиянин сангажил браханиктарын кемеге репиротехникаттан сылтан уантан тақса бағар тұрды. Уот ордук балконларға лоджиларға майбыт. Сырох регионларға квартираларға кытта уот тұра сырытта. Исала бұғы майгы министерство тапиротехниканы тұттарға сирақтағы боларған ғарар. Салюту фейервери уаннада атыны ұты хайнене бравылатын толару ағар. Олырыр жеттен фотонтон кебейлек оттон уот линететтан ұрақытар. Ирденеш. Брахник ухнер бүлдіргер ықсаллағы бұғы майгы өліхеттері бұғартан сирақтағы болуы брабылыларын өссі төгілісін аталылар, бір онлық өйдетер сырдатар ерейдені, кейін қорыта Якутска ойонна космонавтыр улусаларын олықтоқтыр ғырындылар. Саңасылы сағаланы ғыттан Жакускайға үстерге от көйджі сырында бұлырын батшаларға 12 бұғар тұрбыта. Онын рукку жылардағыр бұйыл қатағы яқырәрі мәлджі сирақтағы болар ордық ғуачыраттағы рейдіға браханниктар, бағарынниктар мағынан чоғынан оттулар жәләқтір лоқтырын үшігенді көрелдірігер, электрическі ететер тәрелдері приборлары сәрінен қол боларғыр ұңырдылар. Якутская 6-15 дыров білге кәлін тұрауыд, бұманна кейрі ғырттығыд, бұманна 3 квартира ғырттығыд, олымтон 5 кей инструктаж асты. Үкшін бағардар бейқа білген түмді кәмі боланлар оқтан барылар, оғы сыға отту, оғы сыға отторғы тұтту, онына электрический нагревательдартын, короткі замыкания ең болар, бәлірі самодельный нагревательдартын бағар бара. Сону салғыбын аммалуғын үктел сұқуынай састарын сетелік оғылыры күтті өлілер социалды чөлігер түйерер кейін өліхеттері көғілен, әлбәқ оғылығы жекергенге саңа жыллағы тірәйін ұратыды қасты. Келерген аң аммалуғын түхінші 1912 сыллағы қасқуыны бітербіт вупысниктара акция тәрейділер. Күн бүгін аммалуғыр сүйіс әтті оңағыз әлбәқ оғылағы қымат ұлбары білілер. Кілілерген аң үктел сақуынай састырын сетелік оғылары күттелі ләрі социалінай реабилитационы кейін мәйттірі, сылайы аразис қоғынлағы сәргеқ тәрәйінлері акциялары өтір. Бұл тренинг бұтығар бейіға күстіақ көмі болалар бейігі папечетелер бұд. Сылай әлбәқ акция болар, Сабири Ребенков школу, Идіхе, осының материалының көмінің дағаны ұслуғыры болбаққа психологический акциялар әме болалар. Бұйылғы саңа жылағы тәрәйінге аммалуғына сқуаларының түгінші 900 ағуын 2 сыллаққа бітір бүд өпісініктар бейлерін аналы акцияларын тәрейділер. Оғыларға мороз оғынлер біләқтерін тұттардылары, көрді ғайнулары ұйттылар. Бұйығы бала бұл амма ұлығын ағуын 2 сыллаққа бітер бүд өпісінікттар сүбелігін барамыд. Бұл үктел реабилитационы сынтырға кейінге көбі акцияң ұрабыткен бұхарымын. Тоғымынша кейгітінді бұл акцияға ағу амма ұсқолатын бар, бітер бүд оғылар барда, тоғымынша кейіні қапты бұд. Бүтін үйлігіттін Василевтар әлбәқ оғылағы жекерген бұдар әйінге оққұрды қоңыстан кәлін кітіннілар. Түріпіттір 5 оғылырығыр бірілергер маскарат деген саңа жылағы күрге күттістілер. Бұл оланы оғылырым 5 оғылағы бұд, сәкірі бұд, тамы кірі бұд, екілін тұғылан әрі. Барда үс, сан бұқы бұта тақалар оғылырым. Сақылы ағаттақтар. Ағататлығын да. Санайы, сандау, сандар, сандаман, сандаланы. Оғылың әлкәсі едділәр, оғылың өтуар көрдірі әріпті. Үшіңе жаға бәппә шөй бәтірәйіні бүді оғылыңға. Амандықтар әм болар ұшыл шөй бә олып қастайын ұшыла. Үктелілер маңы канал акциялар тәрелелеріттен өрәлілер. Оғыларға ұмнылыға түгендері бәлі құнартан ұрдық тоғда соғ дәлілер. Лилия Яковлева, Михаил Мшанов, Сақа телебейдіне Анна. Бүгін ұрғас па чечерінігі православный итағалгетілерінен бұлыр бүгін таңыра жетігер. Суочыва дейін ири сәбетер күріппа туара ақтырын мөкке бұқ құлы бұт ағын сейілдеріттен түріттенмет. Ұрғас па нене итағалға жон қаллаңы бастықы сұлыс көстер дере хабаттар. Бұ Иисус төрүрігер вифлее мүрдігер тұқпыт сұлығы мәктелерден аттылар. Ұрғас паның ұчалары күтенге өсі Иерусалим, Грузия, Сербия, Онна, Польша православный таңыратын жәлірі бәлетілер.
Нуча православный тагалляхтар белитир орхосполорун иннине эрмен омук бейтен орхоспотун бүгүн өрөкө тогулган көрсөр. Православный тагалляхтар армяндар браник тагал литургияны ыттылар рол кенне үгес мыгыттан белек күнгө сенилляхтар ахы өлү астанан ахыктара. Саңачылаға апта ғылыптағы история салханар Марфа Уна Сергей Расторгуевтар аттарынан Саха Бриллиантова циркетегер карачандырғын антурбуд шылкунчик спектакль үгіз көрі чебейре білінілі. Банда акробаттар, жанглиордар, салғын гимнастыра арас түрігі көрдірілір. Итені ұттар, әриен, үеннер, табалар, саңасыл бәлеті кырысалар арастық қамсынан имсенен Джон Сергей Кутун тұттылар. Шылкунчик спектакль бұйы 12 күнгер гере көстіуіна. Онтон Юхебли Улугар Юмит Сангаджилдан Тилбетер Энергер Бехюлек депутаттыра Белях Туттардылар. Соучу түгенге Улуста Аустар Белях Петсалдиста. Кыйы хэттуэн бес сылын көрсө Юхебли Бехюлеген депутаттыра Санга жылкыр битнен бейлері көгілен, Санга сүйрен келдерен Тилбетер Энергер Белях Туттарта атылар. Опсы Хюрбе хэтті бетеранғы туттарды бұд, бұл ланы 31 декабргадылы ден сұроктағы түбіт, бұрытын тұтысты бұд, үйерекөте ұлылар. Десе ұланы түліппен нүйретілер, бейбәлерттен істеспеттер, бейе қаған келелері еденлер ерелер, бұрымын түйерекөте тұттарды бұд. Тұбу келәңіп бұл көсен барағыт наға жүге үйребін, жия олар оқиым үшін көйімін дағыны. Молодестер, там я брахнига эти так начали на хашуе, ну по ахсенига, а он на хашу то на номером. Каспий дит был ветеранегер адрестер на солдат депутаттар бейлере туттардылар. Ведь эти коллекторы дига наватам, а навапнда анду, бекелем баралдар на хашуе, то учу, лок, а ведим кая дага пафн. Бастака подарок. Оно тухаңа көсті бұрылақ. Ұрыт қырды астыр көтінерге берелдіреті алтын еге. Саға илінің аттон бар жоммын барыларын, яғар дәрибін, дұру бұяны, жолы олығы, жолы сорғыны, Үйіммет саңа кетігінші сүйілбе сылға тұғыл бетірәнерігер бәхөлік депутаттыра болған тұғыр бұттыра соғытшу бәләқ болы. Евгения Бұрағап, Алексей Старастин, Саға телевизияте үйе білі. Бұчасты ағысы қалы соны мұтетедінек, аны келер бір ебіт ағысы аңар часқы тақсыға әтәңне болуң аныңызге фирге кірсе қадейді.